Tirko Paula in iengtin am a ti? Chanchin Ṭha ka hril naw le ka chunga rik a ti le ni. Chuleiin vawisun hunin ei hringna thu Chanchin Ṭha hi ei hril a ngai. Ei pal sak, ei pal tlang kuoma, kohran kuoma ei hril a ṭul a nih. Ei hril naw le nakie huna thiem naw ei chang ding a nih ka ti a. Chuleiin nakie ta ka ti khan Lalpan hla mi pek khan thiem naw ka chang ding a nih ka hril le. An zawm le zawm naw chun ni thu ni ta raw se, Lalpa kan thawk ding a nih ti chu ka thiem naw a nih. Chuleiin chun Jona hman thu a va hril a, sim ro. Hi khuo hi ni 40 sung in suol in sim naw chun, hraw ut an ding ding a nih a ti a. Che tawi tlek chau mal sawm a. An Lalpa saiip puon a sil a, hnuoia an kawr thla, an deng thla, Pathien kuoma ngaidamna thun mi chun, Nineveh khuo kha sanhim lo. Chun chuong deu chun vawisun thei thei khawm ka nei. Ka testimony tieng ka ti e, zu hril lang ka nuom a, thu hung inṭanna ding khan. Nakie ta ka ti khan, 1978 Leikek-a kan la um a. Chu lai Leikek-a kan um lai chun U Mawihai hin Sailutar thlang tieng khu tieng khan nei a. Chuleiin chun a thi ta khawm zuk hril ka ta, U Rohlun khan suna va fe ngei ta, zu fe ngei ta, i nihai khaw la. Hrangi hi ne ne zun na ti rei ki aw ti a. Kekawr khawm ka la bun naw ni aw, tlangram mi kha ei ber maw. Ber tak tak ei ni kha. Kekawr khawm ka la bun naw, naupang ka na chu. Chu lai chun to ṭawngin ka zui ta. Ka zui a, kan fe ta. Suna an hme khawm ka la hriet an chu. Ka lung chu ni chun. Kan fe han ka la hriet vawng. Suk danglam hmet chun ka um ning kan hriet. Kan fe a, a hnung ka zui dit dit a ka fe a. Hrangi khu naute a ni a. Chu chu ka zuk fe pei suna kan zuk tlung a. Chu ni an hme sung khawm chu bahra hme an zeu a ni chu. Far an ta ka fak chuong naw. Naute kan naupang ka na chu. Chu chu an ning khat zo khan, ka nin ne ne pek zo khan, kan hung nawk ta tungin. Sailutar kan ti thlang lai kan hung phak chun, U Lun khan ka hma tieng a fe a, Hrangi khuo puok a. Lamlien, lam thlang tieng hin hieng ang hin thei thik kung a um a. Chukin zu hieng hin a mawng a na. Chu lai chun kan ṭhungsan a, to ṭawngin kan ṭhungsan a. Chu lai tak chun van tieng ka hang en chun, vate tin lai khan hon hon an fe hlak a, va mit ru, va mit kuol ei ti. Va cher dek chi te te hon hon a fe ai khan. An mi hung bawm a hin khan thei thik kung khan. Chu lai tak chun keima ka umna kha, khaw laia um mani mun hre lo khan. Hi hla hi ka sak an ta chu. Lalpa a hung nawk pha le. Lungngai mitthli hi bo a ta, Jordan ral ei kai pha chun Lalpan hung tuok ngei a ti ka sak an ta chu. Hallelujah, hallelujah, kei tho ro. I rawngbawl dingin suol a tluhai le nangma maksantuhai ṭhuoi suok dingin, aw Lal Isu. I rawngbawl dingin mi kei suok ro. Suol a tluhai le nangma maksantuhai che. An umna chu khaw lam ka ti a, kan dawn lai khan kohran ram min hmutir an ta chu. Khu laia Tripura hai kha ka hmu naw a ni chu. Ei zalpui ei kawl le kienga mi hai kha ka hmu tlat an ta chu. Chu chu lungngai beidawng chun ka hung invak a nih. Vawizan hunin ral do sangin thu a hril an nawh. Pathienin hi mihriem, mi suol hi ei kohran hung tir an ti hi mi pawm pek unla ka nuom a nih. Ka hung dan thu, Lalpa mi hung tir dan chanchin ka zuk hril a nih a. Ei thuthlung a lut inla ṭhang a tih. Mathai bung 25 chang 6-na hi. Chun zan rila chun ngai ta u, mo neitu chu a hung e, a tuok dingin hung suok ro khai, tiin khek ri a hung um ta. Thilsiemhai chun beisei takin Pathien nauhai hung inlangna chu an nghak hla hle si a. Rom bung 8 chang 19-na. Chun Isai bung 40 chang 31-na. Lalpa nghaktuhai ruok chun an hratna chu siem ṭha nawk an ta. Mupuihai angin hlain vuong an ta, sawl loin kein hlan an ta, chau loin kein feng an tih. Lalpan thuthlung mal mei sawm pek raw se. Lawmthu hril ṭawngṭaina la nei ka ti e. Aw kan Pathien danglam ngai lo, Lalpa, i danglam naw leiin vawizan hunin Lalpa, i mihai i mi ṭhuoi khawm leiin lawmthu ka hril che a. I mi hriet zing leiin Lalpa lawmthu kan hril che a. Aw Lalpa, mihriem naupa hi am a na, i hriet zing hlak a na, i kan rawp hlak a na. Vawizanin i kohranhai Lalpa iengkhawm kan ni naw khawmin, i mi hei kan rawp a nih ti kan hriet leiin lawmthu ka hril che a. I kuomin Lalpa lawmthu hril ding tam tak kan bat che. Nisienlakhawm Lalpa kan hril zo naw. Nisienlakhawm i hmangainain chuongchun ngau lawk kan luokhai angin nangma thlarauin i mi luok a, vawizanin i mi bum khawm leiin lawmthu ka hril che a. Aw mi lunginsetu vana mi, vawizan huna hun hi Ka ngaituona chun, ka mihriem nina chun ka hawphur a nih, nang khawmin i mi hriet. Nisienlakhawm nangma ringsana Lalpa hi lai hmun mi ngirtir leiin lawmthu ka hril che a. Lalpa, ka mihriem nina chun ṭhuoitu hotuhai khawm thiemna le varna khawm an insang. Lalpa, hrietna khawm an insang. An kuoma thu hril chi khawm ka ni naw ka ti a. Nisienlakhawm aw Lalpa, vawizan hun hin nangma hmangaina leiin mi ṭhuoi leiin lawmthu ka hril che a. I thuthlung Lalpa kan tiem zing zing le kan hriet zing zing, nisienlakhawm vawizan hun hin hung hmang thar dingin lunginsietna ka ngen che. Aw Lalpa, hi naupangtehai an khek naw chun lungtehai bek an khek ding a nih ti ni kha. Vawizan hun hin tu am a khek ding a na Lalpa, khek dingin kohranhai nangman i mi fiel a nih. Chuleiin chun aw Lalpa, i thu ropui taka i khekpui dingin nangman i mi tiem a nih. Chuleiin chun aw Lalpa, vawizan hun hin nangma thu kan hril dinghai, nangma mihriem lungril le ngaituona ngar tak Pharaoh lungril anga ngar hi nangma thilthawtheina Lalpa hung sun thleng dingin lunginsietna ka ngen che. Lalpa, mi hrat nawhai sukhrat a, mi fel nawhai sukfeltu kan Pathien khan vawizan hmuin lungril danglam mi pe dingin lunginsietna ka ngen che a. Vawizan hun Lalpa, thlawnin mi ngirtir naw rawh Lalpa, pakhat lungril le ngaituona bek sukdanglam dingin lunginsietna ka ngen che a nih. Mi hrat naw tak le Lalpa, tirdakum takin i hma bula ka ngenna hi Lalpa nangman mal mi sawm pek dingin i ropuina dingin mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin chawng po po chu kan ni che a nih. Amen. 1989 tite ka testimony ka hril nawk pei dingin a um a. April thla thi sun tawm a ni a. Tarik 11 Thawṭanni ni a. New Zion-a khan kan unau inhmang kan fam a, inzun ni. Hmang kha an fu ta naw lei khan kan raw zo thei ta naw a. Hi ka fena ṭhen ṭhena chun ka hril pei a, a san chu thil hung ching kungna ding khan. Chu laia chun ka u in kei bazar hang fe vat ka ta, fe la hmangai raw hma la ka va raw ri aw ti a, ni raw se ka ti a. Kan inṭhe a, Thawṭanni ni chun. Til in an thawk khan ka suok a. Ti ringawt in lo ka tlung a, a thu bo in. Ti ringawt in ka tlung a ni chu, mak a mak khan. Chu chu, chu ka tlung a, ka ṭawngṭai a. Chu ka ṭawngṭai lai chun ka tho nawk a, ka ṭawngṭai zo khan sin ka ṭan ta. Hmang pakhat sei deu el hmang fam lai a nia, dang po po fam zo vawng an ta. Chu lai chun hmang sei deu a um kha. Raw ding hin kan thawk a ka fe ta. Kei raw tawm chun chalru hung hlan lut a. Kha chalru kha min hmangai tir a. Rapthlak mak ka ti bek bek an chu. Kha chalru kha hei hlan lut che ka hmu a. A suok ka hmu ta lo, ka rawk chena hieng hin iengkhawm ri va um ta lo. Thiem naw ka chang ta keima khan. Kha ka raw chun kha chalru kha thi ding a nih ti kha keima khan um ta. Iengtin am ka thaw ding ka ti a, sak tieng ka fe a ka rawk a, thlang tieng ka fe a ka rawk a, iengkhawm um ta naw. A chalru am suok chuong ta naw. Awle chalru am chalru naw am ka hriet ta naw. Chu phing chun hmang laia pakhat ka chel a, sak zit khawm ka zo an ta, ka ṭawngṭai a. Lalpa, hi hi thil hring siem a nia. Lawn thei hringna nei a nia. Nangma ang hringna chu nei naw. Nangma ang thlarau, keima thlarau nei chu nei naw. Ana chu hringna nei naw. Chu chu lai chun hmangai ni min hmangai tir thlarau ieng am a san. Chu chu lai mi hrilfie pek rawh ka ti a ka ṭawngṭai. Ka ti tawng ka ṭawngṭai ruol biekin ka biek el ta. Ka thiem naw em em kha kei kha kan hmu. Ieng dinga hieng khui min hmu tir am. Vawisun hin mi hril ta la, mi thaw hi ngai, min hril tir ka ta. Iem tha hi chalru min hmangai tir ka hmangai lak mani ka ti a. Khang khan kan biekpui in ta chu. Chu lai tak chun ka sak khang khan mihriem an hung an ta chu. Mihriem hung a chal pa ek ruol ruol ding hin. Hmang kha hung deng. U Thawngpau ning a ti ka ta ka ṭawngṭai tho, hung raw se mihriem ka ṭawngṭai chan chuong naw ni ka ta ka ṭawngṭai. Ka ṭawngṭai kha, chawng khat khan amen ka ti a. Khang ena hieng hin sak tieng kha tu khawm um lo hai. Ringmu kawl lai a nia. Khi lo lu hieng pha mel khat vang. A hung reng reng mihriem ta la chu. Pilai khan a hung ṭil zing a hieng khan. A mi lo hung deng zing an chu. Ka ngir tawk an ta chu. Vawisun hin ngai rawh, tu mi ni, inchawng rawh, mi be rawh, ka ti tawp, ka ti tawp zung chun. Vawisun hin tu mi ni, hril rawh, mi be rawh. Ka um dan hung ka la hriet vawng a, pangngai, tuta ka um ang ka la um tho an chu, ka um. Ka ti pek khan, ri hau khawm ka hriet chuong. Kan do Setan. Kan hringna sukbawrbattu dinga Setan a ni chun. Vawisun chu chu mi hne naw ti ni. Ni dang chu ka hril thei naw. Vawisun na na chu ka Pathien hmingin mi hne naw ti ni. Ka ti pek tawp an chu. Ka awm ka ben khum an chu. Chu lai chun, a ni naw le, Lalpa, ka Pathien, i mi biek ding a ni chun ngai rawh, lai hin ka um a nih ka ti a. Chu phing rawl ieng um ka hriet chuong naw. Ana chu ka hmang ka raw chuong ta naw, ka zamsan. Ka zamsan a, in sung e, chu sung ka zu lut nawk a, ka chempai ka sie hmang a, ka ding ṭha ṭun a, tlak tieng tak saw ka en a, ka ṭawngṭai an ta chu. Ka ṭawngṭai kha, bu fak ṭawngṭai a, inkuo lai ṭawngṭai ang charin ka ngai a. Tawi tirek chun ka hriet a, an sang a nuom ka hriet chuong naw. Amen ka ti le, nisa khan lai saw phak ta, fe phan ta chu. Dar 10 vel chu ka ṭawngṭaina chu. Chu chu ka thil mak tuok pakhat niin ka hriet a. Kan hmang mani khaw lai hmun ka hriet naw. Ana chu ka har phut a, ka tei ka ti a, ka bu fak, ka bu fun ngam fa ta lo, ka chempai ka lak in tieng ka zam ta. Chu lai chun ti ringawt khan in ka tlung a. In ka lut che khan, in hmang naw ni sin thaw ṭha, in hmang naw ni thil suksuol, zanin a hmu zing che, sunin a hmu zing che, in hmang naw ni, in hmang naw ni, sunin sun kuoma, zanin zan kuoma. Thu an inhril sawng pei an, an inkhin a ruol rui chu kawl, an inkhin a ruol rui chu kawl ka dawng chenin, an kei mar ta kawl ka dawng chenin. BC hun khawma bo ta, AD hun khawma an her lem pei. Kum sang ram ei pal ta, kum 2000 zo tieng em chang dingin ngaituo rawh ti kha keima hung tlung ta. A thu a, keima hung tlung ta. Ka ṭap an ta chu taksa kila ka um a. Chu lai ka ziek zo chun, chu lai thu chu ka ziek zo a, ka sak an ta chu, chawrkawt bula ka um a, ka ṭap a. Chu zo char chun, hi unaupan Murengzau a sak. Vadung laia pha ram chun kan ṭingṭang hai kan bak ti kha a hung tlung nawk a, an pahni khan a kawpin ka ziek a, ka sak suok a, Pathien ropuina dinga ka zuk hril a nih. Keima thu ni lo, Lalpa mi pawl dan thu ka zuk hril na maw. Chun zan ril lai chun ngai ta u, mo neitu chu hung e tuok dingin hung suok ro khai tiin rawl ri a hung suok. Tulai khawvel ram, nang le kei, Lalpa nghaktu i nia, Lalpa nghaktu ka nia. Lalpa ei nghakna hi iengtin tak an hringnun ei hmang aw ti i ngaituo ṭul ta. Lalpa Isun ka ram a hnai pha chun, indo thuthang hai hrieng in ta, ṭam tlang a ta, lirpui hnang an hning a ta. Ana chu, tawpna chu la ni hri naw ni tiin. Tawpna la ni naw ni. Chu po po chu ana chu ram a hnai chungchang thu hril a nih. Chu hun chu ei tlung ta. A dik chun. Tu khawmin India le Pakistan in inbei zing maw. Chu lai kara chun kohranin Lalpan a siem a, a mi siem a. Pathien i nghakna hin i nghak fuk ding a maw? Pangan an nghak fuk a, pangan an nghak fuk nawh. Kohran ram hrilna a nih. Kohran rama hin chi hni ei um a nih. Kohran chu ei nih. Ana chu piengthar le piengthar naw ei ti hlak. Chu chun a mi ṭhe ding a nih. Magnet-in thir a hip thei a, lung a hip thei naw a, thing a hip thei naw. A hringna ni nang naw le a hip thei naw. Vawizan hunin thlarau magnet, thlarau Lalpa Isu Krista thlarau nangma um am a cheng am? En ngaituo ṭul a tih. Chuleiin vawizan hun hin hun tawite, zan tieng hun tawp ei tlung an ta. Ni a tlung liem ding an ta. Zingkar khuo var ding an ta. Inring rawh. Lalpa nghaktuhai chun an hratna siem ṭha nawk an ta ti nih. Isai zieka chun. A hnuoia chun iengtin am a ti? Mi tin chun an hratna chu siem ṭha raw hai se, hung hnai raw hai se ti nih. 41 chang 1-a khan. Ei thaw ding khawm a um a nih. Pathien thaw ding chun a zo ta. Chu lai chun insukfel ṭul ding an hratna siem ṭha nawk an ta. I thaw ding um a nih, ka thaw ding um a nih. Nuoma thlarau ei ring el ding a ni naw a nih. Ei inpek a ṭul a nih. Zakai chu lama Lalpa Isu Krista hungna ding lam tak a lo ngir. An intuok tawp. Khawlai hmun am i ngir a tu khan, kei te khawlai hmun am ka ngir? Ei intuokpui theina dingin khawlai am ei ngir? Rel an nghak a. Mi rawnghai. Nikita ei che rai ngai sak peng khan. Khawm an ni, naw ting khawm ka nui an zo. An nghak khan mum taluo kha tlansan an ta chu. A hnung tieng an en chu. Chuong khu chu ka ngaituo ra suk sei chu. Nakie te te van rum rum chau khu hi hre ngai ta. A mi thienghlimhai kawlkil le a lawr pha. A ri hau chau ngaituo ei ni el dim. An khel ta ding. Ngaituo um tak a ni aw. Lalpa Isu hungna ding hi i nghak fuk am, nghak fuk naw dim? Inngaituo ngei ei tiu. Thilsiemhai chun Pathien nauhai hung inlangna ding chu an nghak hla hle si a tiin Rom zieka chun. Ni ki tai tim khan. Thilsiemhai hmuna an nghak. Vawizan hunin Lalpan nang le kei hi a chawimawitu ding le, ama inpak ding le, a chanchin ṭha hriltu dingin a mi ko a nih. Ni tin a mi ko, rawl nem ngai la, hmangaina hung pan la ti. Chuonghai khu chu a thu ang taka umtuhai khun an tuok dawk ding a nih, an inhmupui ding. Zakai khawmin Lalpa Isu Krista hungna ding lam a lo ngir a, an intuok tawp. Zakai, hung ṭum rawh, vawisun hin ka tlung ding a ti. Nunghak sawmte khina hin ei en a. Zan rila chun rawl hung suok a, ngai ta u, mo neitu hung e, suok ding, tuok ding hung suok ro. An suok ta. Ana chu ṭhen an suok a, an ni thei ta nawh. Nakie te te tuok pha lei, ṭhel pha lei te ti hin lau um nasa a nih. Tu hun lawm a na, tu hi hun ṭha a nih. Ngai ta u, hun lawm ka ngaithlak che, sandamna ka ṭhangpui che. Chuleiin vawizan chen hin sandamna mi ṭhangpui. Ieng dinga dama lo na mi nia? Ieng dinga ṭawng theia Lalpan a la siem che a nia? Ieng dinga mi an thi tam tak, tam tak an thi lai, ieng dinga i thi naw? Lalpan hun ṭha mi pek a nih, ama inpak ding le, chawimawina ding le, ama rawngbawlna dingin hringna mi la pek a nih. Kum 20, kum 30, kum 40, kum 50, an len thi zeng zunga i ṭhang naw a. Hun ṭha Lalpan mi pek pui che ngei tiu a. Ei nghakna hin, Lalpa ei nghakna hin ring ṭha ngei tiu. Khawvel hun hi an maw ta. Mi ram po pohai Lalpa chawimawi hlim takin khek ro, Sam number 100 hmu. Ana chu an pak thei naw ding a um, ti mana Lalpa an pak thei naw ding. Thlan chun an pak thei naw che a, thina chun a chawimawi thei naw che a ti chu. Isai zieka chun. Nang le kei chu chawimawi dingin mi fiel an chu ti. Thina le thlan chun a chawimawi thei naw, an pak thei naw. Vawizan hunin Lalpa nghaktuhai chun an hratna siem ṭha nawk an ta ti chu tu ham a na. Nang le kei chan ding a nih, mi chan ding a ni naw. Ti hi ei chieng a poimaw a. Ka thlarauin a zawm a ta, Krista ke rep hring chu. But ei sak te te mani, awle mihai an inzawmna kha ei sakpui te te mani. Aw nangni Lalpa hung far nghal la. Ei hnai chu kei tho ro mung lo. A hungna ding chu hnai thil vel ro, siemtu na ti. Vana mo neitu hung vak ding an ta. Inring ro, hung ṭan mek a nih ti. Vawizan hun inring ro. Inring ro. I form a ṭha, i pheikhawk a ṭha, i lukhum a ṭha, i zakuo a ṭha lei ringawt khan. Biekin i fe lei ringawt khan. Ama le inmat tak tak a maw. Lalpan hi hi form ṭha naw khu hi, sil le bil khu ieng ding khawm a ti le. Sungril nun a nih. I form kha ieng form an thum che a. Adam le Evi chu ni am an thaw a. Theipui hna an ṭhui an nghak chu ti. Sun nisa hung lum a, a ṭe nawk ta. Amiruokchu Lalpan hmangaina in savun zakuo fur an hak tir. Nang le kei sandamna silfen a mi inbel ding hi an entir a nih. Chu chu leiin vawizan hun sandamna silfen i sil tak tak am? I sil naw chun Lalpa i tuok ṭhel ding, ka tuok ṭhel ding a nih. Nakie ta ka ti kha. Ama chanchin ṭha hril dingin a thlin vawng ei nih, a thlin naw pakhat khawm ei um. Chuleiin chun tulai ram ei thlir chun hi ei upa pa Pu Damlien um ri ta. U Thlei khawm inhrieng a ta, chun U Ramsenhai khawm khun hrieng an ti. Hre vawng ei ti koi kha, chin chu ei zai po po khun. Insunga va lenga titina Pathien thu ti a vang ta tulai chu. Pawt tieng mawina vawng ei naw an ta. A tlangpuiin ei kohran hmang naw. Khawvel hi an ro hman. Sungril nuna thlarau hi a hla lo, a hla ta naw. Chuleiin chun ei form hi dang an ta ti ni an lang a nih. Chuleiin chun Pathien kuoma ka um am a ni ding aw, Pathien thlarau keima um am a ni a, um chieng ta tak am a ni ti hi ei insut a poimaw. Chuleiin keima um zing ro, kei khawm nangni um zing ka ti. Korin ziek kan ti nam, Korin bung 6 chang 16-a chun. Nangni chu Pathien hring biekinhai chu in ni si a. Vawizan ei ropui dan chu, kohranhai hi. Ei nina kha ei hriet chieng naw a ni ka ti. Pathien hring biekin ka ni, Pathien in ka ni a. Ka ropui dan chu. Chuleiin chun Lalpain a naupa hmanga Kalvari-a mi intlan hi a thlawn naw sien la. Nang le kei a mi intlan ei hre chieng inla. Ei hriet ta khawmin hratna thar. Thlarau thar pêng ka ti che a ti. Ezekiel-a ei hmu nih. Ngaituona thar, thlarau thar ei poimaw, tulai ram kohran. Chuleiin chun nang le keiin ngaituo ṭul a nih vawizan hun hin. Inthlir ei tiu. Aw, nangni Lalpa hung kar nghaklatuhai, a inhai chu kei tho ro mawng lovin, khaw lam a um a inhai chu. Ni ki ta ka tieng deuin. A in cheng tin am an um a. A inhai kuo chun ṭhang nawk hlak. A in sawnghai kuo a thi an nih. Chang thei lo kuo thi an nih. Chuleiin chun Lalpa nghaktu, Lalpa nghaktu i nih a vawizan hun hin. Kei khawm Lalpa nghaktu ka ti, nang khawm Lalpa nghaktu in ti. A le i um dan le i nun dan, ni tina i khawsak dan khan Lalpa nghaktu in dik taka kohran an pawm che. Nang tin ngaituo hlak. Kei te kan ngaituo hlak am. Tirko Paula'n a mi inchuktuhai ni ro ti angin. Vawizan hun hin, eini kohran khawm Lalpain ama hnungzuitu dinga mi biek, mi kona san hi ngaituo ngei ei tiu a. Lalpa hung kar nghak hla, ama tieng thlir zinga ni tina ei khawsak a poimaw ta. Chuleiin chun an hratna chu siem ṭha nawk an ta tina rama hin ei um a ṭul a nih. Chuleiin vawizan hun hin nunghak 10 tekhinhai laia Ruolri hung suok a, mo neitu tuok dingin hung suok ro an ti a, an hung suok a, panga'n invet a, panga'n va rel ta. Kohranhai ngaituo a, nang le kei ei chan kuo ropui ka ti hlak a. Daniel bung 12, na suk hei a. Chun Mathai bung iengzatna am a ni khan. A varhai chu nisa angin, na keu nan la var ding chungchang a hril a nih. Chuleiin chun hla siemtun, nisa anga varin la leng an ta, an khawvel lungngaina le a buoina fesanin. An pa rama nisa anga varin la leng an ti ti chu, tu ham a leng dinghai kuo chu, vawizana umtuhai kuo nisa anga vara leng dinga, electric neka ropui dinga, Lalpa mi siemhai ei ni chu, a rapthlak ka ti hlak chu ti ka ngaituo pha le. Chuleiin chun zui naw thei naw maw ei Pathien hi. Ei Pathien hung zui lo thei naw. Pathienhai ti ei Bible chu. Pathien tam tak an um, vai pathien tam tak an um a nih. Ana chu eini zuitu ruok chu. Na ke huna rangkachak ka ngaituo hlak chu. Ka in se tek tek takin ka um a maw tuhin chu. Na ke huna chu rangkachak khawpui a la leng ka ta. Rangkachakin a la leng ka ta. Nisa anga varin ka la leng ding a ni chu Lalpa ropuiin chang raw se. Ui chu nang khawm i ni chu. Ngaituo ta min pak naw thei ni naw maw. A ropui ka ti chu ti. Nisa neka var lemin la leng an ta. An khawvel lungngaina le buoina ti hla i sak hai ka ngasak phan ka lungril mitthli hlal hlak a nih. Ei chan ding kuo ngai a ropui ka ti hlak a ni chu maw. Kohranhai chan kuo hi. Lalpa Pathienin suola inthokin mi inthlan suok a, mihriem kha mi pil a siem a, pilvut a lak a, a siem a, chu pilvut chu mihring, mihriem a na, chu chu mihriem chu mihring a hung ni ta ti chu. An thuok khum che khan, an thuok khum hma khan mihriem a na, an thuok khum che khan mihring a hung ni ta ti chu. Mihring a hung ni che khan Lalpa le inzawmna hung um an ta chu. Lalpa le inzawmna kha suol leiin an tan nawk ta. Chu intan nawk chu zawm dingin a naupa neisun Calvary Cross-a a hemde a. Chu Calvary Cross-a a hemde chun chatuon hringna an changtir che a, chatuon hringna min changtir a. Chu chatuon hringna khela chun lunghlu khawpui, van khawpui mawi, chatuona danglam ngai lo rama min lengtir a ta. Chutaka chun nisa anga varin a maiin a leng ding a na. Chutaka leng ding chun nang le kei vawizana mihai ei nih. Chu chu leiin chun unauhai vawizan hun hin hnungtawl loa hma tieng fe pei a, Lalpa Isu Krista ei nghakna le ei beiseina hin ngun taka chawl loa an taka an hoi khawm sien la, ama hnungzui ṭawk ṭawktu ding ei nih ti hi a mi sukchieng pek niin an lang a nih. Chu leiin chun vawizan hun hin nuhmei chun nu a nghak a, nu ding a nghak a ei ti, nunghak ei ti. Thi khawm nghak ei nih, vawizan thi nghak vawng hai ei nih. Iengkhawm ei nghak le, thi nghak ei nih. I la thi tho tho ding, i thi hun che le i hringnun hmang iengtin am ning a ta. I dam lai ni khan an hre vawng a nih aw. Vanrama i leng le i leng naw ding kohranhai khan hriet che. I nun dan le ṭawng dan, i khawsak dan khan Pathien le inzawm le inzawm naw an hriet che. Van khawpuia chun an ṭawng ropui tak chu. Hallelujah. Lalpan chawimawina chu. Thupuong su zie hai an chu. Hallelujah. Amen. An chu. Hnuoi hin chu ei ti ngam. Mak tak an chu maw. Hnuoia insam thei naw chun vana insam thei chuong naw ti ni. Hnuoi rama i biekina fe ngai lo kuo chu van biekina lawn ngai naw ni. Ka ti hlak an kei. Van Jerusalem thara lut dinghai kuo chu biekin ngainahai kuo an nih. Lalpa ngainatuhai khu in ni. Pathien hnungzuituhai an ni. Amen tituhai khu in ni. Lalpa chawimawituhai. Ei Bible khawm a ni. Hallelujah. Amen. A thienghlim e, amen tia hi va. Thupuong sa ziek ei hmuhai khu hi. Van hla, Pathien chawimawina hla. Chuleiin vawizan hun hin. Chu nauhai khu chu ei ni chu. Chu mihai khu chu ei ni a. Chuleiin Lalpa ei nghakna hin. Khawvel hun tawite ei nei sunga hin. Kum 70 emaw, kum 80 emaw tia PBK mani. Kha sakpa ka ngai la, ei la ka ṭha ka ti thei la kan chu. Chu chu lei chun, i dam kum ding i hriet naw, ka dam kum ding ka hriet naw. Chu chu lei chun nitin nun rang ei hmangna hin. Ei Pathien ei nghakna hin. Nghak ṭhel lo dingin. Ei Pathien hnai zuol ei tiu a. Nghak ṭhel lo dingin. Ama kuom chawl ngei dingin. Lalpa kuom intuklut hlak ei tiu a. Chutaka chun Lalpan a mi ṭhangpui a ta. Thlarau thar, lungril thar, ngaituona thar mi pêng a ta. Chutaka chun he Lal Hezekia in ka hringnun fe dim dim tang a ti angin i hringnun kha fe dim dim tang a ta. Nangma mihriem ngaituonain hrat tum naw rawh. Thlarauin a sukhrat ding che a nih. Lalpa i bel chun, Lalpa Thlarauin nangma cheng pha chun, nangma kha Thlarauin a sukhrat ding che a nih. Chu pha chun Lalpa Thlarau le nangma Thlarau an zawm pha chun, van Jerusalem kawtkhar hi ta dingin an hawng sa a nih. Lalpa ropuina chang raw se. Chuleiin chun chu kawtkhar mawia lut ding chun mi tin chu fiel ei ni maw. Fiel ni la khawm vawizan hun hin a fiel ang chen ei um naw chun, ticket i nei naw chun i lut thei chuong naw ding. Ni ki tai la sak kha. Thingpum pahni um a hi ngin i ruol ruol ding hi. Chu khel tieng khui chun mi thienghlimhai an um a. Thil hmu zuk hril met ding. Chu laia khu chun vadung an tawl le vam va, vam a vam. An sawk le ngai um hi ngai hi. Vadung pal kai ding ka ta, fe kai ding an hnai sai naw. Chu varal tienga fe ding chun keima khan mi ko. Ana chu ka fe thei ta naw. Chu lai chun ka thlaphang. Ana chu varala thing chunga chun ka ngir a ka en a. En nuom ang tak chu la, ni nga ti, tuipui kam a tiu tim seng naw za, nang ti thla kha. Kha lai khan, keima khan a um an chu. Tui kha e, thing kha hieng hin a um a, chu chunga chun ka ngir a. A fe dinghai kha khi tieng khan an fe a, an fe pei, varal an kai che khan an danglam pei. Ka fe thei ṭhak naw. Ka ngaituona se em em a, chu lai khawm chun, na chu hi lai varal tieng chun an sak a, hi hi sikul par ei ti hi a hawi in chu, a mihriemhai chu maw. Sikul par a var, a eng, a sen um naw nin. Hieng ang hin an um a, an inrawl vawng a, tuipui kam a tiu tim seng naw za nang ti hla hi, keima khan hung tlung ta. Kha lai khan ka kai tum a chu ka ruolhai an fe pei, midang an fe pei, fe thei ṭhak loin hringnun ka hmang. Chu lai chun hi hla ni ki tai hla sak kha. A lo inzawm di aw ka tia ka ngaituona hung lut chu ti. Chu chu lai chun kha rama lengtu ding chun kha khan ieng dinga ka fe thei naw, fe thei lang chu ka thiel thei in ta. Ana chu ka fe thei nawna san chu iem a na. Lalpan a ropui zie kha min hmutir a, a thilthawtheizie kha min hmutir a, khang ang khan ama le inzawmtuhai po po kha danglamin an fe pei, a dang chu fe thei loin hringnun an hmang. Kha lai khan ka ngaituo a, ka khawsawt em em a, chu lai khu chun khawsawtna ringawn ka nun ka hmang a. An fena ram ka ngaituo a. Tu khawm khun ka nu le ka pa ni ki tai ngaithlak tang khan, ka nu le ka pa an mi lo fe tan ta, ka upa khawm mi fe san ta. Annihai khui ka hringnun thartu ni hlak an chu, keima ta chun. Ka ngaituo pha chun chung tieng khui khi, an fena ding tieng khui khi ka fe ding aw, kei ti ka ti hlak a. Ka khawsawt a, chu pha chun chung tieng ngaina keima ka hung tlung hlak. Ka hrat naw khawmin. Chuongchun unauhai vawizan hun hin ei matawk ei zuk zei thang a na ta chu Lalpa nghaktu indik tak hringnun hmang chu ieng tin am ning a ta ti ngaituo ngai ti va. Chuongchun nuom nuoma hringnun hmang a, nuom le biekin a fe a, nuoma ṭawngṭai a, nuom le nuom nuoma ngai khui chu Lalpa nghaktu indik ei ni thei naw ding. Tirko Paula'n mi ṭhenkhat thaw dan angin inkhawm bansan lo na ti ni. Ṭawngṭai inkhawmhai khui intak tho a ni aw, mani a um naw chun. Min ṭawngṭai ren ti hmu an tak an tak a nih. Ngira kut ang ben hawng khui an tak a nih. Mi na sungkuo maicham siem khui intak tho a nih. Nangma um naw chun intak deu a nih. Chuleiin chun nakie ta kha tieng an hlawng kai a kan sir rak khawla. Hi ei kohrana hun nei ding hawm kan. Ana chu keima kha lum vut vut ang ka hria. A hmaa ka pek lai nun ang tak chun keima chun a um ta naw, a sawt met ta. Ana chun mi pek kha ka ring ta naw, mi pek kha na chu ka lawm tho tho. Bible chang bek va ti ma hung zang mu kha chen hawm a thaw ka nuom an chu. Kha lai khan chu. Chuleiin chun Pathien thu cha ei ti hi. Ei kohran hawm khui maw, kan kohran khui khun thu hril hlak ro, ka ti chu. Inmawr intuoi tiu, innawr intuoi tiu, khawvel hun tawp ṭem khui hin. Keini um khui khi hung kan ti khi lai kohran ai lai khawm khun. Garden-a khawm kui sawn, Tuolpuia khawm, Vawngzawl tlang tieng khawm. Hringnun ram kui. Lalpan hi taksa kui kha vanram inkai nei. Hi taksa hmawn theiin vanram hluo naw ni. Vanram hluotu ding chu iem a na? Ka sunga um Thlarau thilthawtheina, Thlarau Thienghlim khun vanram a hluo ding. Kui chu ei buoipui ding. Po tieng kui buoipui bek bek ṭul naw. Kui a in dinga siem chu a nih. A hmangai chu. Ana chu, hmangai le khawm chin la, hi hi hmawn thei hin van hluo ni, hluopui naw ni. Ana chu Pathien in a nih. Pathien a hmangai ei taksa khawm. Chuleiin chun vawizan hun chen a hmangai leiin nang le kei, mi le kei hring tawk tawk an ti hmu thei ni maw. Chu chu lai chun ei hringnun khawvel tawite ei hmang sunga hin Lalpa nghaktu ei ni nen, Lalpa nghaktu indik tak ni thei dingin Lalpan a kohranhai laia mal mi sawm pek raw se.